1. studen 2017. gospodovo leto. Znači, za Oruovi bari, patat iza Golema jezero, po Sapunčica, on nižo po ledovu, po interesnija del, ne po debel zid, poubava je stazata, poubav je pogledo, ovo se po deo rit je poblisko, evo i babin zap, so kolegata Petar Savrev, mala plošetka, pogolemite u bavini. Na baba planina. Vidi kakva u bavina. Sneže to veke. Tuka je sunac. Kamenjar gore. Evo i crnrit. Ko Oruovi bari, znači nataka. I ko Golema jezero poslije, ta srem. Mislim da ga do Oruovi bari je 7 sati, a do Golema jezero 9 sati pa ova patek. Popole kao da je. Vi brezite popadnati sa lisijeta. Do u Šemnice. Sapunčica. Na dovu. Interesno, prekrasno. Bavim. Da, moja to prekrasna Makedonija. Od ubava po ubav. Zezve po zdravu. Udram to sneg malce. Sajki viš ti. Za malce to je pogoda. Vidite ovo. Vidi i uživaj. Opa, ko u Bavčini. Prirodni.